Dr. Silpi Engtipi Assam Medical College Dibrugarh pen MBBS Ponunsi Dr. Aman Cipalong Lakhai Korpo Nilibesi constituency keperlu Chukela Bangsu Tisu Arong Amekar Along pen Sir Chandra Singiki Laben Sangpi Martha Terangpi Atumusupi Sami Silpi Engtipi Assam Medical College Dibrugarh Along pen MBBS Ponunsi Dr. Aman Cipalong Dr. Silpi Engtipi Chukela Assumption High School along PNC Cape Asarlang Mathematic ang deng Pon Ponong Lapen Higher Secondary ang deng Bangke Difu Government College along PNC Chepon Lapen Assam Medical College Dibrugarh along PNC MBBS Chepon Ponsi Dr. Aman Beng Chepolong Ponong Nili Bolong Pen Arlo Sumarang Bong Pen Dr. Kiman Tunceng abangki alang ni Silpi Engtipi hello nilip chukela lapen ke bangsu tisu arong aphan lapen ke api aput tumuduk an aphan nongli iwan pi hegapot nilip arat an ta ding karong pen kachuru kacherpon alang ni pen asong Dr. Aman Apeng kupuson pen si kelong tuthekima puhai hui mesen amises non uwi kimi arat an patane kithan pachermi pon nilip pen Nilip solo suang pong pen MBBS mata doktor degree nang lip uncing ko ha nang li masap so nang li journey mo kan ha nili journey kecheng bangladak chokhola Assumption English school pen matlo dak pen nili matric po unlo la penang parke nili Difu Government College hadak pen higher secondary po unlo la pen ke non nili haladak Assam Medical College Dibrugarh haldak pensi nili labang so degree bang chepalong poniklang nama tung arong okay nama tung hemisi nilitum arong long huptiso chuki hola nilip lapen ke lapu nilipo lapang ke Sir Chandra Singiki lapu nilipai mem Martha Terangpi nili tedo labang ke parading tipi nili bong labang ke Thengor Singingti nili phido kari tok bipi nilitung ladak bang trokvet labang so hemnong ke lapenang parke nili punu nili pisar tumdo ano nang lila so doktor Alain Charlie ko nang li kung ano kiduk isung no masak mo nang li ano kiduk isung kaporhi bang syllabus do umat labang kisung bang do lapen ke Charlie ase ke nilitum ke service bang ke avik dat nilipo nilpestami lasi financially ta subsuk siksak do kokla he lapen ang parke keso ta do nilitum hem punili pestami alang ta keso non pustami kemoen bomla lapen nilipo alang listami hard keso lapuson jo mane keso tumda do ke Charlie syllabus do ke dolo banse me hala bangke nimithang bang si deal dat lo he hala bangke bonstami lapu keso tumbang ta du ke nang do dunlo bonstami alang litum ta in aning kang tang pansi ke dolo niliphan ko ni akhapens dolo halang litum ta pasining charong no nang li kalbeng long higher secondary ba higher studies on anstami langon bomnangji lang litum ke Charlie asek financial crisis do kok tahai lasi halai hot bang pa fulfill do nang po bon stami kaprek ki jui lahai bang mutia sabso jui nangji stami sia limit pen labang muti chilangon bomnangji lanu ni puji bang ke